sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asé, miya añárar bái Abdul Hái. Aijja DBR News or torfóttun kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 3 tarík Epril 2026, aijjar hóbor óilde Min Aung Hlaing or kélaf Indonesia mare kes kúledde, iín odda Bangladecór kemor mare Rohingya ókkolor uore ódde hálot ar endilla átiyar dóijje de hítarare dóredde ar Mog bagir torfóttun Rohingya ókkolore baijja baijja mari féledde, iín aró endilla beca beci Rohingya ókkolor hóbor loiyóre onorar muntu házir ówa giyé. Foila sátot mare zibá jenosaidor asól zimmadar Min Aung Hlaing asé, senior general, ehón noiya president bonibolla buliyóre entezam gorédde endilla thaimot mare Rohingya koumor uore jenosaid goijjé de yíanolla buliyóre Indonesia mare ziyán Indonesiar jagada asé, yíanot ziín wokilor tim ókkol asé, ítarar hañsé Eprilor 6 tarikká crime against humanity loiyóre universal jurisdiction zibá niki kanun asé, ibá loiyóre ekkada kes kúlibolla buliyóre entezam goijjé hoódde yíanore yó zana giyé. Ar kes yíanore endilla Rohingyar maiyafuaindor collaborative network zibá niki asé, ibáre usong goréde Canada táke de Yasminullah hoóde ibá, aró héndilla Indonesiar mochúr 10 zon foijjonto zimmadar ókkol mili zuliyóre kes yíanore héndilla register gorér, complain yían gorér hoódde yíanore yó zana giyé. Ehá tinnúa organization, Rohingya maiyafuaindor collaborative network, baade Themis Indonesia, MAP zibá niki Myanmar Accountability Project, ítara tinúa miliyóre kes yíanor mare Bormar military senior generalor kélaf kes kúler hoódde yíanore zana giyé. Ehá e kes yíanor mare bicí mochúr manúic óilde zibá fact finding missionor uggwá hísabe zimmadari adai goijjíl de Marzuki Darusman ar Indonesiar furan uggwá endilla justice wokil, dhoóñr uggwá wokilor zimmadar, ar Indonesiar ziín niki dórmo ókkol asé, dórmor zibá Muhammadiya buli hoiyóre asé, ibár uggwá Buciru Mukuddas hoóde ibáyó pawon gorér hoódde yíanore yó zana giyé. Ar Min Aung Hlaingor kélaf ziín niki kes diyé yíanot jenosaidor mare asól zimmadari loiyé de ziyán niki themma asé, yíanor kélaf ziyánore order diyé ar zimmadar zibá Min Aung Hlaingor order loiyóre, hotá loiyóre, jenosaid goríbar moksód loiyóre goijjé de yíanor sobut fottor ókkol beca beci dibar asé, eén hoiyóre hoiyé. Ar order yíanor mare te furafur zimmadar, ar ziyán niki kes asé yíanore Eprilor 6 tarík hás goríyóre cómbare 10 baze, binna 10 baze Indonesiar ziyán Jakartar razdán asé yíanor endilla wokil ókkol ziín niki decór Cheney Chou Yung asé, iínor mare endilla register complain goríbo. Baade ódode 6 tarikká háñzinna 4 baze media ókkolor muúntu press statement ókkol dibo, eén hoiyóre yó hoiyé de dahá giyé. Ar héndilla ódode UN or mare aijja uggwá boithók óiye, zibá niki Human Right Council asé, ibár mare fottí dece Bormar babote, Bormar mabelar babote uggwá general dialogue hísafe goijjé de héçe duniyar thíyar mabela ókkolor bútore bicí hóraf ar bicí zoruri hísafe hál gora foribó de hálot boni giyé de yían óilde Bormar hálot. Yíanolla duniyar community zin asé, iínor torfottún mabola yíanor uore andeká gorí nofaríbo buli hoiyóre Britishor ziba ambassador asé, ibar torfottún hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Switzerland decór Geneva town or mazé ziba Human Rights Council or boitók asé, ibar mazé UN or mazé UK r ziba niki ambassador Eleanor Sanders hoóde ibar torfottún as goríyore speech diyé dé héçe hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Aró endilla bout decór nomainda ókkolor torfottúno mabola iínore hál gora foribó. Endilla decór bútore duniyar mazé Rohingya koumor genocide óiye lótiyore mocowara gorédde asé, honó ekkán result aiyér dé endilla dahá nozar, lagatar Rohingya ókkol ódode zulum hát asé dé yíanor yó zana giyé. Ehá yíantu uggúa video Bangladecór camp ot zin refugee ókkol asé, itaráre kidnap goríyore thiañ ókkol lor baade bafmaye thiañ noder bar, endilla egana gucciye thiañ noder bar, baijjat de video ibare social media mazé tuillé dé iínore. Abar Mogor media ókkole loiyóre hítara ARSA r member ókkole kidnap gorí thiañ noder bar media mazé tuillé dé endilla hoiyóre yó ze Mogor media ókkol asé, itarar torfottún lekédde yíanor yó dahá za. Ehá Maricor 31 tarikká ziyán Noyafara Musini camp asé, yíanor mazé mabola híyan óiye buli hoór, ar endilla zin niki mabola ókkol asé, iínot zin daháit ókkol asé, ítara family ttún 5 lak Bangla thiañ maiggé family ókkole nodebar, ítara arekbar video iba social media mazé tuillé ar tará maredde zulum goredde iínor babot yó daháiye en hoiyóre yó endilla Bangladecór media ókkole lekédde dahá zar, kintu iínore Moge dóriyore ARSA ye maredde endilla hoi Rohingya ókkolor bodnam goríbolla kucíc gorér. Fúañti fúañti zin niki Bangladecór camp or mazé uggúa operation goijjé dé héçe APBN e, ziba niki ARSA r member Usman hoóde ibare dóijje buli hoi Bangladecór media mazé lekédde yíanor yó dahá zar. Ar zin niki APBN fulic asé, itarar torfottún endilla ziyán niki Camp 6 asé, yíanor mazé táke dé uggúa endilla ARSA r member ore 26 tarikká dóijje en hoiyóre yó lekédde yíanor yó zana giyé. Ehá ódode zin niki Bangladecór camp ot asé dé 15 nomboror RAB gáñthi ziyán niki asé, yíanor torfottún uggúa camp or mazé operation goijjé dé héçe becá beci endilla átiyaror saman ókkol kobza gorí faijjé buli hoi RAB or torfottún elan goijjé dé yíanor yó zana giyé. Ar hítarar torfottún endilla becá beci átiyar ókkol baade átiyaror saman ókkol, military style cisbis ókkol faa giyé en hoiyóre yó hoiyé. Ar endilla ziba niki APBN baade RAB or CPC 1 Teknafor asé dé zin niki security force ókkol asé, itarar torfottún special operation ókkol uggúa goijjé dé héçe endilla malumat ókkol fonor zoriya goto raitta endilla 1 baze 10 minit or mazé mabola híinore endilla anjam diyé. Ar anjam diyé dé híyan Block B 41 Camp 8 mazé óiye buli hoiyóre endilla tarár page or mazé lekédde yíanor yó zana giyé. Ar mabola híinore 2 baze 20 minit or mazé hótom óiye. Ar ziba niki Hason Bulu 40 bosór hoóde ibar torfottún endilla mabola híinore hoiyé dé, zin manúic ókkol endilla átiyar ókkol dola gorér, átiyar banaibólla cisbis ókkol dola gorér, endilla gorédde iínore malumat fonor zoriya RAB ore hóbor zanaiyé. Ar híinore añárar torfottún anjam diyé en hoiyóre yó hoiyé. Ar hítarattún faiyé dé héçe Bangladecót banaiyé dé héndilla átiyar ókkol, bidecór pistol uggúa baade rifle or zin saman ókkol asé iín, baade magazine, baade héndilla combat uniform ókkol, tikka ókkol, baade tufi ókkol, baade héndilla átor moza ókkol, théngor zuta ókkol héndilla becá beci faiyé en hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar lagatar héndilla operation ókkol gorát tákibo, camp or mazé fózzat no fan en hoiyóre yó hoór. Ehá duniyat ammare larái ókkol soledde yíanolla buliyóre Ziín Bangladecór mazé Ruáingga ókkol asé, ítarattún honókkada ham hozzo goríbar opportunity nái de hísafe ítararé duniyar torfóttun modot goríyoré sola foré. Endilla hálotot duniyaiye zibá néki thiañ WFP through dito, ibáre homai félaiyé dé yiánolla Ruáingga ókkolor ziín modot ókkol asé, iínor hána finar modotoré e macór lótiyoré homai félibou buli hoi elan goijjé dé yiánor mazé. Ziín néki Ruáingga ókkol kemp 24or mazé táke dé hítara 31 tarikor mazé uggúa cántir saáte demonstration goijjé, ziín WFP mazé kessú tará dorhás ókkoló goijjé dé dahá giyé. Ar endilla hána finar modotor ziín néki asé, iín loiyoré añára honódilla nizor jan basaidde. Ar iínoré homon gura fuaindór uore, dhoóñr maincór uore, ar kemor mazé cánti tifai rakón becá beci muckil ói zaibou goi buli hoiyóre yó hoiyé. Ar endilla ziín néki modot homar torika zibá néki asé, ibáre añára kobul nogorí. Ar hár uggúa femilittún honó ham hozzo nái, lorasorá bondó, baade fottí dinor ziín néki duk tokolif ókkol asé, iínoré añára din bodin ódde cóiyoré aiyír. Kintu ehón jan basaide ziín néki hána ókkol asé, iínoré edde homadde óite gilé añára iínoré bordac nogoríyum, iínoré endilla zorurot no, iínoré forok nogoijjó. Ar ziín néki kemor mazé endilla hána finar ziín néki zoruriyat ókkol asé, iínoré furafur diya zouk. Ar beggínolla ekku fúan gora zouk, kessúre homai, kessúre bec, endilla gorí nofaribóu. Ar iínolla buliyoré alok gorí añárálloi mocora goró, eén hoiyóre yó Ruáingga ókkole endilla hoódde dahá zar. E hazettór mazé hom ói zargói dé endilla thaimor mazé Japanor torfóttun endilla 17.5 miliyon foijjonto dholar Ruáingga ókkolor kemor mazé modot goríbolla entezam goijjé hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar endilla modotor ziín néki ham ókkol asé, iínoré Japanor hókumotor torfóttun, zibá néki WFP torfóttun zimmadari loiyé dé éçe WFP loiyoré uggúa razinama óiye ar héçe modot hás goríyoré kemor mazé ziín néki asé, iínor mazé goríbou buli hoiyóre yó hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar héndilla kemor mazé zaga boi zaga héndilla oin ókkoló dóredde yiánoré yó dahá zar, ziín aró mosibot Ruáingga koum ziín néki asé, ítarar uore dahá zar. Endilla kemp 13, bolok A2 mazé solar sistem banaiyé dé kontenar bútore endilla karon cók óiyoré uggúa oin dóijje dé yiánoré zana giyé. Baade ódde 31 tarikka binna 1 baze 30 minitor mazé ziyán néki kemp 2E asé, yiánor dhake Angattala buli hoiyóre beca diyé zane dé yiánor mazé yó ekkán endilla oin dóijje. Ar oin dórai diyé dé né náki dóijje dé yián hoi nofaré, kintu oinoré kontrol gorí faijje buli hoiyóre yó hoódde yiánoré yó zana giyé. Endilla ziín néki thaim ibár mazé din bodin oin ókkol dóre, Ruáingga ókkol din bodin aró hálot hóraf mazé soli zargói. Ehá, ziín néki Bormar nevi ókkol asé, ítarar torfóttun endilla kinglek goródde héçe Bangladecór doriyar héttu dá ziín Bangladecí zailla ókkol asé, iínoré dóri lizai aikka hoummaré bon gorí erer hoódde yiánoré yó zana zar. Ar endilla ziín Moge dóijje híinoré kessú aijja eri diyé dé yiánoré yó hóbor faa giyé. Ziín néki military kaunsilor torfóttun Bangladecór mas dóroiya 16 zon foijjonto dóriyoré ziyán Aikkafor Yesa kemp 1 lombor asé, yiánor mazé bon gorí aijje hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar ítararé Maricor 23 tarikka din military kaunsil asé, ítarar torfóttun ziín Bangladecór doriya asé, eçágottún dóriyoré loigiyé goi, eén hoiyóre Bangladecór hóboror mazé leikké. Ar hítararé zedin dóijje hédin bos ekkána gorí hóbor faiyé dé, híya baade lótiyoré honókkada tarár malumat nofaa, eén hoiyóre yó Bangladecór midiyar mazé lekédde yiánoré yó zana giyé. Ehá, ziín néki Mongdo Budidong asé, iín Mog bagir átor mazé aigiyé goi, endilla hálotor mazé Mog bagir torfóttun mone hoóde héndilla Ruáingga koumor uore zulúm ottasari ókkol gorér, din bodin dóri dóri lizar goi, maiyafuain dá nosár dóriyoré lizar goi, tarár fósor mare gólaibolla. Endilla hálotor mare maiyafuain hín basíbolla bóliyoré nizor janor dá forba nogoríyoré, ehónor thaimor mare becadiya bunt loiyoré Malaysia zaibóilla endilla kucíc ókkol gorér hoódde yíanor yó hóbor mutabek zana giyé. Endilla ziín Mog bagi ókkol asé, ítara Búdidongor Tin Dong Óuzur Nasafara hoódde yíanottún uggúa operation goríyoré Ruáinggar uggúa mastororé dóriyoré loigíl goi. Ar endilla zibá niki eskulor mastor Momongsu, zibár nam niki Asudulla yó hoó, bafor nam Soiyod Ahmod, ar 34 bosór, ibáre Mog bagi ziín asé ítara raitta góror mare zaiyóre gír diyé, endilla dóriyoré loigiyé goi. Ar híbare kiyólla dóijje dé iínor babote femilire honókkada information node, ar dóri lizonor baade híbar loiyoré dola óite yó node, ar súraibaró rasta nái, ar híbar hoçé loigiyé honó hóbor nái de yíanolla bóliyoré endilla Ruáingga ókkol becá-becí endilla sintar mare asé. Ar maiyafuain ókkol ó endilla fara gír de dé éçe muntu forot óite gile dóri dóriyoré lizar goi de yíanolla becadiya Ruáinggar maiyafuain ókkol, nojuwan maiyafuain zedún asé becadiya ziín bunt ókkol asé, bunt loiyoré Malaysia zaibolla bóliyoré endilla toiyari ókkol gorédde endilla yó hóbor ókkol dahá zar. Ar Mog bagir ziín niki gáñthi ókkol asé, zaga ókkol asé, iínor mare military councilor torfóttun ó hámla ókkol gorédde dahá zar, ziyán niki Tendue asé, yíanoré endilla Mog bagiye kobza goijjé dé, héndilla hálotor mare ziín zaga ókkol asé, Mog bagi bórai óigiyé goi, yíanor mare endilla Eprilor 1 tarikka dinor 11 baze 4gán foijjonto jet filin zaiyoré becá-becí bom ókkol maijjé, ar maijjé dé héçe pablik sair zon foijjonto moijjé ar tin zon zohóm óiye, kintu Mog bagi becá-becí moijjé hoódde zana giyé, kintu Mog bagir torfóttun elan gorédde héçe tará ekzonor dá no more, pablik moijjé dé iínor hóbor ókkol, fothú ókkol dahádde yíanor yó hóbor mutabek dahá zar. Ehá, ziín Mog bagi ókkol asé, hítara Mongdum mare baki asé dé Ruáingga iínoror yó aza goríbar cómot mare, hamozzo gorí aibar cómot mare dóriyoré baijje baijje mari féledde yíanor yó dahá zar. Héndilla ziyán niki Mongdo thon asé, yíanor Taiye ó fara hoóde yíanottún uggúa 19 bosóijja Ruáingga zibár nam niki Muhammod Yunus, bafor nam Bocír Ahmod, ar uggúa 22 bosóijja ódode Ruáingga fua zibár nam Muhammod Salam, bafor nam Abdul Amin, itará dunúzon ziyán niki Abúijjafara asé yíanor gudam mare endilla ham goré ar ham goríyoré aibár cómot mare háñzinna 7 baze ziín niki Mog bagi ókkol asé itará muúntu lof faiyoré endilla becá-becí maradóra goríyoré bañdí wafes gáñthir mare loigiyé goi. Ar gáñthir mare lizai hítara dunúzonoré becá-becí maronor zoriya ítararé mari félaiyé, mari félaiyóre endilla hálot mare félai diyé, mora lac faiyé buli hoiyóre farailla ókkole hoór. Ar lac híinoré sáik gorí soónor baade gaa mare endilla becá-becí súrir haça mara endilla zohóm ókkol, baade gola haiththa, suk bandiya, galloré rosí loi bon goijjá, hoor berái diyé, ar héndilla maincé lac híinoré nofafán, fua hé duinuwáre gaa mare endilla cíl bañdiyóre, fattór bañdiyóre, hálot mare félai diyé, aijja endilla malumat nofan. Ítararé endilla 27 tarikka dóri loigil goi, dóriyóre lizai endilla hálot mare ítara coçár mare ekka ekka faní asé dé héçe, zettót mare báça giyé goi héçe ozi táikke, endilla hálotot mare ítararé fissá baindá, baade galtal rosí loi bon goijjá, héndilla maradóra goríyoré mari félaiyé, baade gola haçiyoré mari félaiyé, guzori nofaré gola gal bon gorí félaiyé, héndilla zulúm gorí goríyoré ítararé Mog bagiye maijjé en hoiyóre héndilla farattún Ruáingga ókkole DVR mare hóbor zanai. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar montú saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró ar báir hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goriba buli acá gorí. Aijjar hóbor loi eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.